Up to 25% making charges off और diamond jewellery पर 100% making charges of. साथ ही lucky draw में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Haslo TTAADC haphangni chubachu bai Biloniani Ratanpur amchaio kwtal Inspector of School office inauguration khlaijakha AARC ni chairman Bubagra Pradyot Debbarma ni yakromwi. Manjago Montri Biswaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MDC Debojit Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Phasalo kaisa pandani bisingtwi PM Kisan ni 22nd installment rwjakha. A salo Rajakhor Agulini State Agriculture Research Center o khlaijakha virtual program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phasalo BSC committee ni koksa panda khlaijakha, manjakha Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Montri Ratan Lal Nath, kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Phasalo 17 Tekojola Janmanjaya Nagar, Rambabu Para SB School o khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Takarjala Mondol achukphang Nirmal Debbarma, Golaghati Mondol achukphang Narayan Debnath, Montri Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini Children Park o khlaijakha Feel Free Beremi Fish Festival 2026. Jati kwthar musungni asalni pandano chengsa rwkha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nalu. By election ni swkang MLA Subrai Barman ni explosive kokthai. BJP no mechenwi manya CPM hwnwi kaisa koktwma panda kok sanani thangwi o kokno sakha Congress ni MLA Subrai Barman. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo TTAADC haphangni chubachu bai Biloniani Ratanpur amchaio kwtal Inspector of School Office inauguration khlaijakha. AARC ni Chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarma ni yakromwi manjakha Montri Biswaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MDC Debojit Tripura no khobwi tei kubun adongrok. TTAADC amchaini dalbidal thaio khlaijagwi tongo development ni samung humung, abo hai kheno phasalo kaisa pandani bisingtwi Bilonia Ratanpur amchaio kwtal IS office inauguration khlaijakha TTAADC haphangni chubachu bai. Aswk kwtal IS office nokno ribbon cutting khlaiwi chengsawi rwkha AARC ni chairman hasteni Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. A kwtal IS office chengjakma bai South hangkorni swrwngmungni sepsabrok teibo kwrak wngnai hwnwi kha kamung tongkosong lukurokni. Aboni yagulono aswkni pandao kok narwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. यहाँ में आज रतनपुर में IAS school, यहाँ में बिल्डिंग बना है। पहली बार यहाँ में एडीसी ने एक इतना अच्छा बिल्डिंग बनाया है। ये पूरा बिल्डिंग मेरा तोहफा है आप लोगों के लिए, आप लोगों का तिपरासा के लिए। रविंद्र बाबू, आने वाला दिन में यहाँ में एक एम्बुलेंस भी होना चाहिए, यहाँ में बाउंड्री वॉल भी होना चाहिए, और कोई भी गरीब तिपरासा को अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो इस बिल्डिंग में, स्पेशली एजुकेशन के लिए अगर कोई आएगा तो उनको सहायता, मदद भी मिलना चाहिए। ये मेरा अनुमति है आप लोगों को, गरीब तिपरासा को कुछ मिलना चाहिए। आने वाला दिन में त्रिपुरा में एडीसी इलेक्शन होगा। कैसा है ना, बोलिए, ठीक है? आने वाले दिन में बुकुंगबारा का इलेक्शन होगा, होगा कि नहीं? एक तरफ में बुबागरा, एक तरफ में कोई और। आप किसको वोट करेगा? बुबागरा के लिए तो हाथ उठाओ। वहां में दो तीन लोग नहीं उठाएगा हाथ, हाथ उठाओ। जो हाथ नहीं उठा रहा उसको पकड़ो, जो हाथ नहीं उठा रहा उसको पकड़ो। एक आदमी हाथ नहीं उठा, दाढ़ी वाला वहां में है, हाथ उठाओ। अभी ऐसा देख रहा है। আপনি আমার ভোট দেব না, ঠিক আছে, আমার চিন্তা নেই। আমাদের তিপ্রাসা আমার ভোট দেব, দেব কি দেব না? यहाँ में एक दो पुलिस भी हाथ उठा लिया। मैं आप सबको प्यार करता हूँ, norok no hamjago. और आपका बुबागरा कभी भी अपना तिपरासा को धोखा नहीं देगा। बुबागरा को बहुत लोग धोखा दे सकता है, लेकिन बुबागरा तिपरासा को धोखा नहीं देगा। और सब लोग बोलता है, "तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड manglak." हाँ, राम मंदिर को भी बनने के लिए 500 साल लगा। बीजेपी भी 30 साल तक सुप्रीम कोर्ट, यहाँ वहाँ जाकर बात किया, उसके बाद 500 साल बाद राम मंदिर बना। बीजेपी बोलने के बाद भी 30 साल लगा राम मंदिर बनने के लिए। हम लोग अगर thansa रखेगा, तो एक दिन आपका बच्चा को ग्रेटर तिपरालैंड मिलेगा। लेकिन अगर आज buma लोग, bura लोग, sekla sikli लोग थोड़ा सा rang के लिए, थोड़ा सा rignai के लिए, थोड़ा सा chuwak के लिए अपना वोट बेच देगा ना, तो आपका बच्चा पूरा जिंदगी गरीबी में रहेगा। आपका राजा आपको गरीबी से उठाना चाहता है। आपका राजा आपको अच्छा कल देना चाहता है, भविष्य देना चाहता है, आपका sekla sikli को। ये लोग आपको सिर्फ आपका वोट चाहता है मंत्री बनाने के लिए, एमएलए बनाने के लिए, लेकिन आपका बच्चा के बारे कोई चिंता नहीं करता है। लेकिन तिपरासा समझदार है, तिपरासा के पास भी दिमाग है। और जिस दिन तिपरासा पार्टी के बारे बात नहीं करेगा, जिस दिन तिपरासा जाति के बारे बात करेगा, उस दिन तिपरासा का बच्चा उठेगा। लेकिन अगर तिपरासा त्रिपुरा, जमातिया, देबबर्मा, रियांग, मग, चकमा बोलते रहा, अगर तिपरासा हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट बोलता रहा, तो तिपरासा का बच्चा उठेगा नहीं, उठेगा मंत्री का बच्चा, उठेगा एमएलए का बच्चा, लेकिन गरीब लोग गरीब रहेगा। आपका राजा वोट नहीं मांग रहा है, आपका राजा आपका thansa मांग रहा है। O salni pandao manjakha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MDC Debojit Tripura no khobwi tei kwbangma adongrok. Belonia ni simi Sukarnani logi o bairni kokthum Chini Khorang. Phaisalo kaisa pandani bisingtwi PM Kisan ni 22nd installment rwjakha. A salo Rajakhor Agulini State Agriculture Research Center o khlaijakha virtual program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Narendra Modi जी अपनी गरिमामयी उपस्थिति से इस ऐतिहासिक समारोह की शोभा बढ़ा रहे हैं। A salni pandano twi kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha hukbar khlainairokni kongno uansugwi PM Kisan scheme chengjakha a hakotorni montri bokhorokni chubachu bai hwnwi. Phaisalo scheme ni 22nd installment chengjakha. Abai kheno hasteo bo kaisa virtual program ni bisingtwi a installment rwjakha hwnwi. तो उस हिसाब से उन्होंने काम कर रहे हैं। आप देखिए, एक 21 किस्ती में जब दिया था और इस बार 22 किस्ती में दिया है, कितना और डायरेक्टली कृषक का जो अकाउंट है उसमें चला गया, बीच में कोई मिडिलमैन नहीं है। तो इससे हम सब जानते हैं कि देश में हमारा जो मेन रोजगार है और हमारा जीडीपी कहिए या जीएसडीपी है, मेन हम लोग का कृषक से आता है। तो इनको अच्छा रखना और ये इनको अगर अच्छा रखेंगे तो देश भी अच्छा रहेगा। तो इसलिए हमेशा माने कृषक के लिए पहले जो सरकार, कांग्रेस सरकार कुछ नहीं किया था और माननीय प्रधानमंत्री जी इन लोगों के लिए ये सब काम किया। तो आज भी हम लोग त्रिपुरा में भी सभी कृषक को ये डायरेक्टली उनके अकाउंट में रुपया गया है और इससे उनका जो स्टार्टिंग में कृषि क्षेत्र में अगर काम करना है तो उनके लिए जो पैसा चाहिए, हम सब जानते हैं ये 2000 करके तीन किस्ती में 6000 मिलता है उनको साल में। तो ये बहुत ही फायदा हो रहा है और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ। आज आसाम गुवाहाटी से उन्होंने आज ये कार्यक्रम किया है और उन्होंने जो 2047 में विकसित भारत बनाने के लिए जो इरादा लिया है और मैं देखता हूँ हर क्षेत्र में उन्होंने जो भी सोचता है बहुत स्ट्रांगली सोचते हैं और ये लागू भी होता है। और आज देखिए उन्होंने क्या कहा, वहाँ का जो चाय बागीचा वाला जो वहाँ का कृषक है, कह रहे हैं, मैं आज चाय बेचता था और असम से चाय, यहाँ से चाय जब जाता था गुजरात में, और मैं इनका जो चाय बेच के मैं आज यहाँ हूँ, हाँ, और इसीलिए मेरा जो कर्ज है, आज यहाँ आके ये कर्ज मैंने निभाया। तो देखिए कितना माने दिल से बात करते हैं, इसीलिए मैंने माननीय प्रधानमंत्री जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi manjakha tei kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo BAC committee ni koksa panda khlaijakha, manjakha Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Montri Ratan Lal Nath, kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhury, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni koksa panda paimani yagulo kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, hasteni hastepha kok narwkmani yagulono Bidhan Sabha o BAC committee ni kaisa koksa panda achuklaikha hinwi. Tamoni hinkhe advisory committee ni kwtal suggestion tubujakha, abono twi sajakha koklam, aboni logi logi no 16 March speaker ni chongbari khlaijakmani result saklaijaknai. Abai hinwi no aswk teibo dalbidal kok sakha Montri Ratan Lal Nath. BAC মিটিংয়ে কিছু proposal, new proposal এসছে, যেমন অধ্যক্ষের নির্বাচন। তো যেহেতু ওই অধিবেশনের, ওই বিএসির আগে তখন কোনো বিজনেস ছিল না, সেজন্য election of the speaker এই কথাটা ওই বিএসিতে হয়নি। এখন প্রস্তাব এসেছে যে স্পিকার নির্বাচন করে ফেলবে। অ্যাকর্ডিংলি যেহেতু নির্বাচন হবে, সেজন্য যদিও ওই দিন আমরা বলেছিলাম যে স্পিকার যদি নতুন কোনো প্রস্তাব আসে সেটা অ্যাডজাস্ট করে নিতে, তবুও যেহেতু সব মেম্বাররা হাউসে আছে, সেজন্য ওনার কক্ষে উনি মিটিং ডেকেছেন। সেখানে বলছেন যে announcement regarding election of speaker, উনি 16 তারিখ একটা ঘোষণা দেবেন যে অধ্যক্ষ নির্বাচনের জন্য। এবং আমি যতটুকু জানি, 16 তারিখ নির্বাচনের কথা ঘোষণা দেওয়ার পর 17 তারিখ মনোনয়নপত্র দাখিল থাকবে, স্ক্রুটিনির জন্য টাইম ঠিক থাকবে এবং উইথড্রলের জন্য টাইম ঠিক থাকবে। 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা গ্যাপ দিয়ে দিয়ে করবে। যদি দেখা যায় একের বেশি কোন রকম মনোনয়নপত্র জমা পড়েনি, তাহলে 18 তারিখ অধ্যক্ষের নাম, নির্বাচিত অধ্যক্ষের নাম ঘোষণা করা হবে। যদি একের অধিক মনোনয়নপত্র জমা পড়ে, তাহলে নির্বাচন হবে। সেই নির্বাচনটা ব্যালট পেপারের মাধ্যমে হবে। তো এটা 17 তারিখ বোঝা যাবে আর কেউ কোনো মনোনয়নপত্র জমা দিয়েছে কিনা। দিলে 18 তারিখ সবার আগে election of speaker থাকবে। যদি না পড়া, সিঙ্গেল মনোনয়ন পড়া পড়ে, একজনের নাম যদি হয়, তাহলে ওই দিনই স্পিকার ঘোষণা করে দেবে। এই হলো পদ্ধতি। প্লাস ওই দিন প্রথম বিএসি মিটিংয়ে আমরা তিনটা বিলের কথা উল্লেখ করেছিলাম। Tripura University of Health Sciences Bill, Government Technical University Tripura Bill এবং government women's university বিল, এই তিনটার কথা বলেছিলাম। এখন আবার আরো সাতটা বিল এসেছে। একটা হলো আমার দপ্তরের The Tripura Lift and Escalators Bill, অর্থাৎ এই যে লিফট ব্যবহার করি আমরা, এই লিফট ব্যবহারের জন্য আমাদের রাজ্যে কোনো আইন নেই, সেই জন্য একটা নিয়ম নীতি নেই, রেগুলেশন নেই। আমরা একটা রেগুলেশন করতে চাচ্ছি, কারণ দেখা যায় অনেক সময় এই লিফটের মধ্যে অনেক আটকে থাকে। এই অনেকগুলি বিষয় আছে, সেজন্য রাজ্য সরকার ঠিক করেছে যে একটা আমরা এরকম lift and escalator বিল আমরা আনতে যাচ্ছি। আরেকটা বিল আছে The Tripura Guaranteed Services to Citizens, এটা একটা বিল আসবে রেভিনিউ ডিপার্টমেন্টের। আরো বিল আসছে The Tripura Ease of Doing Business 2026, MBB University Amendment, আগে আইন আছে, এটাকে অ্যামেন্ডমেন্টের জন্য প্রস্তাব আসবে। আরেকটা আছে The Science, Technology and Allied Skill University, এটা একটা বিল আসবে। আরেকটা The Atal Bihari Vajpayee Skill University, এটা একটা বিল আসবে। আরেকটা The International University Tripura Bill number 205, এটা একটা আসবে। তো এগুলি যে এসছে, বিএসি কে ডেকে উনি অ্যাডজাস্টমেন্টের জন্য বলেছেন মাননীয় ভারপ্রাপ্ত অধ্যক্ষ। তো এরপরে আমরা সবাই কনসেন্ট দিয়েছি, ইয়েস, সর্বসম্মতি সিদ্ধান্ত হলো যে এই দিনের মধ্যেই, এই দুই দিনের মধ্যে বুদ্ধি করে অ্যাডজাস্ট করে যাতে আমরা করি, সেই জন্য সবাই এগ্রি করেছে। Aswkni pandao manjakha Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Montri Ratan Lal Nath, keboni bodolni ojama Jitendra Chaudhary, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Aguli ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo 17 Pekot Jola Dharmendra Nagar, Rambabu Para SB School o khlaijak BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Takarjala Mondol achukphang Nirmal Debbarma, Golaghati Mondol achukphang Narayan Debnath, Montri Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bwskangni ADC chongmari o BJP ni samung humung bo bahai tongnai, abono twibo khlaijak asalni lukuthum panda. Asalni panda kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha. Je babe tabuk o jaga o swngchar habwi tongo, tei agami 10-15 bosor pore chwng ADC o minority wngkha, minority. Norok yang Laitya rogo kwbangma jaga o Jolaibari, Golaghati Jolaibari. O jaga rogo kwbangma minority Muslim bai thaka kwbangma tabuk. Kwbangma jaga norok Khumulwng naikha, o Jirania Khola, je Jirania gana o, o jaga bo obostha thangnai. ADC o Sixth Schedule elaka o Muslim tongwi simi bahai khe o jaga Muslim paikha. Boroni moda bai phai, samo bono phan ri tong. Norok Takarjala tongna ble. Takarjala 100% ST, tarpore o jaga Muslim tongo. Bahai khe phai abo, norok bichar khlai. Ar tabuk jara Tipra Motha tongnai rok wngkha Bangladeshi siddhanto. Tipra Mothani prottekta minority joto Bangladeshi. Karon chini BJP ni jara Muslim rok tongnai, borok kundino sampradayik kok saya. Chini BJP o jara Muslim tongnai rok, borok Hindu Muslim bhaichare kok sao. Ar Tipra Mothani Muslim rok khai same Bangladeshi Muslim ni je bebohar, same Jamaat ni je bebohar, obo hai no o Tipra Mothani thuruksa ni bo. Tipra Mothani Muslim bai Jamaat eki boroni choritro, boroni kuno choritro difference nei, eki choritro. Aboni koto ha Bangladesh dokhol khlainani, ar o Tipra Mothani thuruksa wngkha ADC no dokhol khlainani. Chwng mane omo sojak ma tongnai, omono oro jara jubok tongnai, bishes khe ang jara tabuk tei bukhuk song. Chwng o jinisno kuno babe tabukni bagwi ta uansukdi. Phainai chini next projonmo rokni bagwi, chini bwsa bwtwi rokni bagwi chwng ma uansuknai. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Takarjala Mondol achukphang Nirmal Debbarma, Golaghati Mondol achukphang Narayan Debnath, Majid Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Pekot Jola ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Rajakhor Aguli ni Children Park o khlaijak Field Bwrwi ni Fish Festival 2026. Jati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsa rwkha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nalu. Taklai bisini banik tongnai 13 March salmari ni simi 14 March salmari jora. O banigo 79 abani khlainairok phai manjakha. Kubun bisini haikheno taklai bisio bo lukurokno phai manjakmani nukjakha. Aboni yagulono asalni pandao kok narwkha pandao manjaknai narwairok. मित्रों, Fish festival बोले तो एक खाली फिश ही नहीं है, जितने भी पानी में अपन खाने का चीज है, वो सबका फेस्टिवल है। फिश यानी अलग-अलग variety of fish होते हैं, अलग-अलग जीव प्राणी होते हैं पानी में, वो सबका फेस्टिवल है। तो जैसा क्रैब है, शेल है, वैसे वैरायटीज है। और ये फिश फेस्टिवल खाली फेस्टिवल के नाते नहीं, पहले इसको मार्केटिंग करने के लिए मार्केटिंग टेक्निक्स भी पालने का एक आदत है। पालने का, कैसे पालना, कैसे इम्प्रूव करना, वो भी बोलता हूँ, मगर कैसे खिलाना, ये भी जरूरी है। तो पहले फिश है, उसको कैसे काटते हैं, कैसे काटना है, ये भी एक आर्ट है, वो भी बताना है। और कैसा पकाते हैं, कुकिंग करते हैं, इसका भी दिखाना है। तो खाली पकाना यही नहीं, खिलाने का भी सिखाना है। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. By election ni swkang MLA Sidhurai Barman ni explosive kokthai. BJP no mechenwi manya CPM hwnwi kaisa kokthum pando kok sanani thangwi o kokno sakha Congress ni MLA Sidhurai Barman. Phaidi hinkhe khwnalai nailai ano lukurok tabuk Congress ni MLA Sudhurai Barman CPM no twiwi tamoni kok sakha. গত নির্বাচনে কংগ্রেস প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছিল। গত বিধানসভা নির্বাচনের পর তিন তিনটে উপনির্বাচন হয়েছে। বক্সনগর সিপিএম প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছিল, কংগ্রেস প্রার্থী দেয়নি। ধনপুরে সিপিএম প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছিল, কংগ্রেস প্রার্থী দেয়নি। রামনগর, যদিও এটা ইন্ডিপেন্ডেন্ট ক্যান্ডিডেট, তারপরও সিপিএম ক্যান্ডিডেট দিয়েছিল, কংগ্রেস ক্যান্ডিডেট দেয়নি, বিজেপিকে পরাস্ত করার লক্ষ্য নিয়ে। এখন কংগ্রেস ওখানে স্বাভাবিকভাবেই আমরা তো প্রত্যাশাই রেখেছিলাম যে সিপিএম হয়তো বা ক্যান্ডিডেট দেবে না, কিন্তু ওনারা দিলেন, আমরা তো ক্যান্ডিডেট দেব। এর থেকে পরিষ্কার বোঝা যায় বিজেপির বিরুদ্ধে আন্তরিকভাবে লড়তে এনারা ইচ্ছুক নন এবং এই দাম্ভিকতা অহংকারেই গত নির্বাচনে বিজেপিকে পরাস্ত করার কথা, ওই কংগ্রেসকে 13 সিট একটা ছোট করে দেখানোর যে প্রক্রিয়া, এটার খেসারত দিতে হয়েছে আমাদের সকলকে এবং রাজ্যের মানুষকে। কাজে ওনাদের ভূমিকা মানুষ এখন বিচার করবেন, আদৌ কি তারা সিপিএমকে পরাস্ত, আরে, সরি, বিজেপিকে পরাস্ত করার লক্ষ্যে সিপিএম প্রার্থী দিয়েছে, নাকি মাইলেজ দেওয়ার জন্য প্রার্থী দিয়েছে, মানুষ বিচার করবে সেটা। আমরা লড়াই করছি, জেতার জন্য লড়াই করব, বিজেপিকে মাইলেজ দেওয়ার জন্য না। আমার তারপর অনুরোধ থাকবে সিপিএম এর প্রতি যে সত্যিকারের যদি আন্তরিক হন বিজেপিকে এই উপনির্বাচনে পরাস্ত করার জন্য, তাহলে প্রার্থীপদ আপনারা প্রত্যাহার করবেন আগামী দিনগুলো, এই প্রত্যাশাই রাখবো। না, কথা বলেননি, কথা বলার সুযোগও তো দেননি, ইলেকশন ডিক্লেয়ারও হলো না, ফাট করে ওনারা প্রার্থীরা দিয়ে দিলেন, তো কথা বলবার সুযোগই দিলেন না। তো দেখা যাক, আগেও তো ওনারা কথা বলেননি, কিন্তু আমরা কিন্তু আমাদের দায়িত্ব পালন করেছি। সিপিএম এবার দায়িত্ব তার পালন করার কথা, প্রার্থী না দিয়ে, সেটা ওনারা করেননি। মানুষ বিচার করবে, ধর্মনগর মানুষ বিচার করবে, সারা রাজ্যের মানুষ এটা উপলব্ধি করছে আসল জিনিসটা কি, কারা আন্তরিকভাবে বিজেপি পরাস্ত করতে চাইছে। এডিসি তো কন্টেস্ট করবো, আমরা সবটাতেই কন্টেস্ট করবো। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phaisalo TTAADC haphangni chubachu bai Biloniani Ratanpur amchaio kwtal Inspector of School Office inauguration khlaijakha. AARC ni Chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarma ni yakromwi manjago Montri Biswaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MDC Deputy Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Phaisalo kaisa pandani bisingtwi PM Kisan ni 22nd installment rwjakha. A salo Rajakhor Agulini State Agriculture Research Center o khlaijakha virtual program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phaisalo BSC committee ni koksa panda khlaijakha, manjakha Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Montri Ratan Lal Nath, kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Phaisalo 17 Pekot Jala Joymanjoi Nagar, Rambabu Para SB School o khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Takarjala Mondol achukphang Nirmal Debbarma, Golaghati Mondol achukphang Narayan Debnath, Montri Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini Children Park o khlaijakha Feel Free Beremi Fish Festival 2026. Jati kwthar musungwi a salni pandano chengsa rwkha hasteni hastepha Indrasen Reddy Nalu. By election ni swkang MLA Subrai Barman ni exclusive kokthai. BJP no mechenwi manya CPM hwnwi kaisa kokthum panda kok sana thangwi o kokno sakha Congress ni MLA Subrai Barman. Tabuk koktwma sukrubwi. Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF ni Lower Sijongma Twimandu Isadu Karkori amchaio khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwino amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. Aswkni panda manjakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block President Mahendra Debbarma, 29 Krishnapur Monitoring Committee ni member Suren Kaipeng, Vice Chairman Bojen Debbarma, YTF ni adong Bolen Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk bosor chwng rajniti khlailaiwi birimang yakaknani bagwi chesta khaiphano, taklai hwnkhe motamuti chini sal kasajak hai khe chwng ma tongo. Chini praino positive signal chwng mano. Bahai khe himale, i 2026, 2026, tini bwswk tarik? March ni 13 tarik. Bwskang March ni 18 tarik ni bisingno haino hai chini Tipra Mothani sorkar kwtal babe khanani phai tongo. Aboni bagwi positive hai ma tongo. Bwskang. Tangwi positive hwnkhe agini simi aswk khai tongmani tangwi positive wngya. Aboni hwnkhe ektano uttor. Tamo abo taklai hwnkhe chini bubagrani yak romwi chwng joto Tiprasarok thansa wnglaimani mari. Agi thansa wng him phano, agi thansa wngo wngo hwnlai phano, taklaini hai thansa ang nukya hai se. Norok nukha de miya rogo bike rally bahai wngkha. Khorok bwswk miyani bike rally no nukha. Miya chini sikla rok bike rally khlaimani mobile o nuda nukbaikha? Ha? Nwng khoroksa no mwnai tei? Norok naiya da? Aswk khe ha ha kwlwi rwkha mane Tripura o ekta omo hai bike rally wngya khu. Miya jeta wngkha, omo swk khe borok kwbang abo wngya khu hai se. Tar mane tamo, abo tamo bohon khai? Abo obono ingit bohon khaio je bwskang maso chwng hainai sorkar phai tongo. I bwskang ang norokno teibo sanai. Norok hinwi mano. Bubagra wngya khe ba Maharaja bo 2021 ni simi no wngkha bla. Aphuru ni simi no chini bike rok khulokjakna tongmani. Tangwi khulokjakya, tangwi tabuk ba i 2026 o ba positive hinwi sakha. Norok uansugwi no mano. Do. Oboni ang tei kaisa kok sanai. Abo hinkhe hai, aswk bike rally khlaimani abo 2026 ni bagwi ya. Buphuruni bagwi 2028, 2028 o assembly election ni jorao wngya khe ba assembly election o chwng Bubagrano Chief Minister wngya khe ba Mukhyamantri ni target khlai se tabuk obo hai lama kinarogo, bazar rogo, kunu jaga rogo chwng meeting khlai lai tongo. Tini je meeting khlaimani bo exactly obono 2028 o Bubagrano chini rajyoni Mukhyamantri swnamwi chini manthai sokthai je aswk aswk din je sanlai tongmani, nini tabuk chini Mohendro sai paikha, Roman script da hin, nini land rights da hin, direct fund da hin, Greater Tipraland da hin, abono chwng Maharaja no Chief Minister khaikhai first cabinet no je cabinet puila achukano aphuru no o dabi rokno tisawi pass khlai rwi Delhi o pathoknai. Obo se chini positive, o positive signal ni kok se ang norokno sanani muchungo. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Srangsal horo Kathirambari VC ni bisingo khopjak Udaigopra amchaio tongmani Tipra Mothani party sokchajakmani koktwma. Phiyaba tamoni bagwi sokchajakha Tipra Mothani party office, abono twino achaijak tabuk dalbidal swngmung. Abo hai khe party office sokchajakmani patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Mandeni simi Molini kokthum chini khorang. Phaisalo Udaipurni Gumoti Hangkor Social Education Inspector Office o Tripura State Child Rights Protection Commission luaji sangwi khlaijakha kaisa awareness rally. আজও বহু শিশু এর শিকার হচ্ছে। বাল্যবিবাহ কোনো পারিবারিক রীতি নয়, এটি একটি গুরুতর সামাজিক অপরাধ এবং আইনত শাস্তিযোগ্য কাজ। Aswkni panda manjakha Child Rights Commission ni Chairperson Jayanti Debbarma, CWC ni Chairman Julan Das, Gumoti Hangkorni Sobhadhipoti Debal Debrai, Gautam Kor, Moni Dipa Debbarma, Sanjit Rupini no khobwi tei kubun adongrok. আজকে ত্রিপুরা রাজ্য শিশু অধিকার সুরক্ষা কমিশনের তরফে এবং গোমতী ডিস্ট্রিক্টের ডায়াসের যৌথ উদ্যোগে আজকে বাল্যবিবাহ মুক্ত ভারত গড়ার লক্ষ্যে প্রচার অভিযান গাড়ির মাধ্যমে বিভিন্ন জায়গাতে গোমতী ডিস্ট্রিক্টের বিভিন্ন ব্লকে প্রচার অভিযান হবে আজকে থেকে। এবং এই অনুষ্ঠানে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন গোমতী ডিস্ট্রিক্টের সভাধিপতি শ্রী দেবল দেবরায় মহোদয় এবং উপস্থিত ডায়াস স্যার শ্রী সঞ্জীব রুপিনী এবং সিডাব্লিউসি কমিটির চেয়ারপারসন শ্রী ঝুলন স্যার উপস্থিত আছেন এবং আমার মেম্বার গৌতম কুমার শীল, মনিকা দেববর্মা, চামেলি সাহা এবং অন্যান্য এখানে সিডাব্লিউসির মেম্বারও উপস্থিত আছেন। আমরা সবাই জানি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য চাইল্ড ম্যারেজ অথবা বাল্যবিবাহে খুবই এগিয়ে আছে। তো সেটাকে নির্মূল করার জন্যে সারা ভারতবর্ষব্যাপী 27শে নভেম্বর 2025 থেকে 8ই মার্চ আন্তর্জাতিক নারী দিবস অবধি একটি প্রচার অভিযান ক্যাম্পেইন শুরু হয়েছে। সেই উপলক্ষে আজকে গোমতী ডিস্ট্রিক্টে সারা ভারতবর্ষের সঙ্গে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যকেও child marriage free করার জন্য প্রচার অভিযান শুরু হয়েছে এবং আমাদের ত্রিপুরা শিশু সুরক্ষা অধিকার কমিশনের তরফ থেকে আমরা বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে বিভিন্ন জায়গাতে পথনাটকের মাধ্যমে বাল্যবিবাহকে মুক্ত করার লক্ষ্যে আমরা প্রচার অভিযান করছি এবং সেই লক্ষ্যে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি। তো আপনাদের মাধ্যমে আমাদের অনুরোধ থাকবে, আপনারা সবাইকে নিয়ে যারা অভিভাবকরা আছেন আপনারা সচেতন হবেন, যাতে কোনো মেয়ের জীবন 18 বছরের আগে জড়ায় না যায় এবং কোনো ছেলের জীবন যেন 21 বছরের আগে জড়ায় না যায়, তারা যেন বিবাহে আবদ্ধ না হয়। এবং এই বিবাহ করলে কিন্তু আইনগতভাবে দণ্ডনীয় অপরাধ, সেটা আমরা সবাই জানি এবং সেই লক্ষ্যে আমাদের এই প্রচার অভিযান আজকে থেকে শুরু হচ্ছে এই গোমতী ডিস্ট্রিক্টে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Sangrong horo Ambassa thanani Durabari amchaini Utpal Royni nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei nangkukmani manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma. Ahoro abo hai khe sikok habwi manwi khokjakmani patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. A patimungno twi nokphang tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk. কালকে না, সরি, আজকে রাত্রিবেলা বাড়িতে তো এমন বড় ঘটনা হইলো, কিন্তু আমরা কিচ্ছুই কইতে পারি না। আমি ঘুমায় আসলাম রুমের ভিতরে, আর রুমের ভিতরে ঘুমায় হঠাৎ করে বৃষ্টি আইছে, প্রায় 3:45টার সময়, 3:45টার সময় উঠতে সেটা আমি ঘর থেকে বাইরে দিয়ে আমার দরজা খোলা। দরজা খোলা, এরপরে দেখলাম আমার মোবাইল, মানে বাইরে আমু করে সেটা মোবাইল দেখতে গেছিলাম, মোবাইল দিয়ে মোবাইল নাই, লগে আমার ওয়াইফের মোবাইল আছে, ওইটাও নাই। তো হঠাৎ করে দিয়ে আমার লকার ভাঙ্গা, কি কয়, গোদরেজ ভাঙ্গা, আমার ড্রেসিং টেবিল ভাঙ্গা। তো মাথা তো তখনই ইয়ে গেছে গা। তো আমার একটা পার্স আছে দোকানের, দোকানের পার্সের মধ্যে যত ডকুমেন্টস আছে আমার, যত ধরনের টাকা পয়সা ইয়ে আছে, সব এটার ভিতরে আসলো। এর মধ্যে আগে অনেক খুঁজা দেখি, আমার গোল্ডের জিনিস আমার চুরি হয়েছে, প্লাস আমার ডকুমেন্টস চুরি হয়েছে, দুইটা মোবাইল চুরি হয়েছে। তো অবস্থা তো অখনে দেখতেছি খুবই খারাপ। কেমন গোল্ড হইব মোটামুটি? কেমন গোল্ড বলতে অখনে তো মোটামুটি একটা চেইন আসলো 1.5 ভরির থেকে, মোটামুটি 1.5 ভরি উপরে হইব। আর তিন জোড়া কানের আসলো। আরেকটা লকার আসলে মেবি শব্দ পাই সেটা তারা ভেঙে গেছে গা, ওই লকার থেকে নিতে পারছে না। কিন্তু আর যত ইয়ে আসলো, কিছু ওই রূপার চেইন, পার্স সব লয়ে গেছে গা। Khwaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং